bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu kiganiro gihe c'impeguro ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusangira riri mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa igice ca 27 umurongo wa 6 gushika ku 8. Ivyakozwe n'intumwa igice ca 27 umurongo wa 6 gushika ku 8 handitswe ngo uwo mugabisha w'abasoda ijana ahasanga ubwato buvuye muri Alexandria buja muri Italiya adushiramo. Tumaze iminsi myinshi tugenda buhoro dushika hafi y'ikinido bitugoye cane, maze umuyaga utubujije duca munsi y'ikirete imbere y'Salmone ngo tuhikinge umuyaga. Tuhakikira bitugoye cyane dushika ahantu hitwa Vyambuvyiza hafi y'igisagara citwa Raseya. Imana ishimirwe ijambo ryayo. Ijambo dusangira muri aka kanya ni ijambo rivuga ngo ndakwifurije gushika mu Vyambuvyiza. Ba Paulo bari bamujanye i Roma gufungwa, baca mu bihe bigoye bahura n'imiyaga n'ibihuhusi, mbere ubwato bwavuye busaba. Ariko mbere ko busaba kuko base kumvira mugari yabare ngo bagume mu Vyambuvyiza, bagume ngaho barindire. Ndakwifurije guhura n'Ivyambuvyiza mu bihuhusi umazemwo iminsi gushika ahantu heza. Vyambuvyiza mu rurimi rw'igiswahili avuga ngo ni bandari nzuri, mu kinyarwanda hakavuga ngo imyaro myiza, mu gifaransa hakavuga ngo beau port, mu congereza hakavuga ngo fair heavens. Uko vyitwa kose nasanze hafise iryo zina ryiza muri izo ndimi zose. Reka ndakwifurize gushika mu Vyambuvyiza, mu rugendo urimo, mu bihuhusi vy'ingwara vy'ubukene vyo kubana nabi n'abaguhiga n'abagiriki, ivyo ari vyo vyose abo bagerageza kukugirira nabi, ndakwifurije gushika mu Vyambuvyiza. Nariko ndarabaya amazi ngene atuje, ngene ameze neza, hari umuyaga mwinshi, nibuka ico gisomwa. Ndakwifurije gushika mu Vyambuvyiza. Imana igushikane mu Vyambuvyiza, aho ahuye n'ibihuhusi kirete, aho ahuye n'umuyaga ukubuza kubandanya, ushike mu Vyambuvyiza. Nkemu yararetse ngo iri jambo ryandikwe, yarashobora ngo nuko tuva hamwe dushika i Roma, ariko harimo amadetaye menshi. Uze gusoma iki gice ca 27 harimo amadetaye menshi, ahantu baciye, ahantu bahagaze, ahantu batereye ibintu vyari mu bwato bikabita hanze. Ivyo ari vyo vyose ushike mu Vyambuvyiza. Imana iguhezagire, iguhe ituze, iguhe impore, iguhe umutekano, iguhe amahoro mu vyawe no mu wawe. Urakoze kudutega yombi.